Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Шаерамы наркотикъёсын кушласькем 11 аресъем пиналъёс шараямын. Озьы бере, алон ужез золгес нуоно, шуо Алнашын. Татын 10 егитъёс учётын сыло. Можгаысь «Набат памяти» музейысь ӧнерчиос эскерон уж бордын тыршо. Сӥземын со ветеранъёссылы. Дэбес ёросысь Старый Кыч гуртын улӥсьёс шумпотэмзэс верало. Татын клуб но библиотека шуныт но югыт юртэ выжизы. Москваын Удмуртилэсь арзэ ортчытон элькунэз выль сямен усьтыны быгатоз. Ужрад Россия ужбергатӥсьёсты, инвесторъёсты, туристъёсты но вань тунсыкъяськисьёсты Удмуртиен матыгес тодматоз, выль герӟетъёс юнматоз. Со сярысь вераз туннэ Элькун тӧро Москваын ортчем пресс-конференциын. Журналистъёсын пумиськоназ Александр Соловьёв Пётр Чайковскийлэсь юбилейзэ пусйыны дасяськонъёс сярысь ивортӥз. Бадӟым ужрад улсын дано композиторлэн Воткинскысь усадьбаез выльдӥське, элькунысь лулчеберетъя юртъёсты рос-прос тупатъяло. Элькун тӧро Россия журналистъёсты вуоно аре тулыс ортчоно фестивале пыриськыны ӧтиз. Вераськон вал Россия азьмуртлэн вазиськонэз пумысен но. Александр Соловьёв президентлэн кылъёсызлы дурбасьтӥз. Кылсярысь, сюрес лэсьтонэз кык поллы йылэтон кунмы понна бадӟым пайда ваёз. Владимир Путин промышленностьын ужаны быгатӥсь ӧнерчиосты дышетонлы но нимысьтыз саклык висъяз. Удмурт Элькунмы понна та ужпум но лэчыт сылэ. Кадръёсъя вань куронъёсты быдэстӥм ке, промышленностез но гурт возёсэз азинтыны луонлыкъёс паськыталозы. Туннэ ик Москвалэн мэреныз пумиськон ортчиз. Элькун но Москва кивалтэтъёс куспын экономика, вузкарон, наука, техника, культура удысъёсын валче ужан сярысь огкыл тупатэмын вал. Со сяна, Александр Соловьёв Сергей Собянинлы Удмуртия вузкарон огъет усьтыны дэмланзэ шараяз. Туннэ шаермы вылӥ ӟечлыко сиён-юон поттэ. Вань мае возьматыны, маин данъяськыны, вераз Элькун тӧро. Туэ берло кык толэзь куспын Удмуртиын наркотикъёслы луыса 147 мурт уродмиз. Соос пӧлын 11 аресъем пиналъёс но, пусъё наркоконтролья управлениын. Дышетскисьёс пӧлын усыкмытӥсь суретъёс туж ӵаляк но тросэн вӧлмо. Соин нюръяськон одӥгез амал — алон но валэктон уж нуон. Алнаш ёросын та нуналъёсы ӧнерчиос пиналъёсын но студентъёсын пумиськылӥзы. Наркотик, попадая в жизнь человека, лишает здоровья. Алнаш ёросысь Асан техникумын дышетскисьёс ӧнерчиослэн веран кылъёсынызы соглаш. Туала улонлэсь ортчыт эрико луэмзэс соос асьсэос но валало. Али таляк тамак кыскисьёс, ну, бадӟымъёсызгес. А татын ӧвӧл тамак кыскисьёсмы пока. Аслад ноку но ӧй вал-а, шуом, тани, веръямед, юонэз кысконэз? Ӧй вал ноку но. Ӧй вал ноку но. Асан техникумын кылем арозь йырез усыкмытӥсь суретъёс сярысь кылэмзы гинэ вал, нош мийым адӟыны но кемдӥз. Одӥг студентсы наркотикен сюриз. Кылем арын вал. Та аръёсын везде кылӥське вал, но ми ӧм но малпаллялэ вал луоз шуыса. И со Увинский, Вавожский районысь пимурт, третий курс. Сыӵе вайыса дурысьтыз-а, мар-а сюрыса, со али уг дышетскы ни. Отчислить каремын ини со. Техникуме арлы быдэ эмчиос вуыло, дышетскисьёслэсь анализъёс басьто. Пусъем учыр бере пиналъёслэн виразы наркотикъёс шараямын ӧй вал. Со шумпоттэ, уго оглом шаерысь югдур малпаськытэ. На сегодняшний день наркоситуация в республике, нельзя назвать её благополучной. Только лишь за 9 месяцев этого года бригады скорой помощи, например, по городу Ижевску 97 раз выезжали на случаи отравления детей и подростков. За 1 октября, 30 ноября 2014 года зафиксировано 147 случаев отравлений новыми психоактивными веществами. Среди них, к сожалению, даже 11-летние школьники. Таӵе лыдпусъёс шараямын вал Алнаш ёросын ортчем акциын. Татысь школаосын ужазы психологъёс, наркологъёс. Та дырлы эмчиос дорын учётын ёросысь 10 егитъёс сыло. Лыдпус медам буды шуыса ужано. Туннэ нуналлы ми ум вераське ни, кыӵе вань наркотикъёс, о ведь, кыӵе соос, кызьы соос лэсьтӥсько, кытын соос, кызьы соос вӧлмо, со сярысь ум ни вераське ни. Ми туэ бадӟым саклык висъяськомы тазалыко улон понна. Вераськомы но косӥськомы спортэ пыриськыны, пӧртэм ужрадъёс ортчытыны, нылпиос соос мед луозы кыӵе ке но кружокъёсын но секциосын шуыса. Именно солы саклык висъяськомы. Таӵе пумиськонъёс егитъёс понна пайдаен гинэ берытскозы, соосты шонер сюрес вылэ дырыз дыръя султытоно, шуо ӧнерчиос. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Юкаменск ёросысь школаын вань дышетскисьёс дунтэк учебникъёс басьтыны ӧз быгатэ. 12 дышетсконниос пӧлысь куиньысьтыз гинэ пиналъёслы тырмыт книгаос висъяськизы. Мукетъёсаз библиотека фондъёс тырмытэмын ӧвӧл. Анай-атайёс учебникъёсты асьсэ коньдонзы чотын басьтоно луизы. Удмуртиысь прокуратура Юкаменск ёрос тӧролы алонэн вазиськиз. Кивалтӥсьлы школаослы тырмисьтэм книгаос басьтыны но анай-атайёслэсь коньдонзэс берыктыны пуктэмын вал. Но ёрос тӧрлы коньдон тырмымтэен учебникъёс басьтыны пумит луиз. Прокурор искен судэ вазиськиз. Ужъя кылзонъёс 10-тӥ толсуре ортчозы. Шумпотымон ивор вуиз Удмурт театрысь. Тодмо режиссёр но элькунысьтымы сӥё-дано артист Алексей Ложкин Удмурт театрысь валтӥсь режиссёре юнматэмын. Алексей Ложкин театре 1997-тӥ арын Щепкин нимо училищеез йылпумъям бераз вуиз. Артист луыса тыршиз. 2013-тӥ арын Москваын режиссёрлы дышетскиз. Ужаз театрысь режиссёрлэн юрттӥсез луыса. Туннэлы солэн кык бадӟым спектаклез вань ни: со «Улон шудон» драма но «Эрико яратон» комедия. Со сяна, Алексей Ложкин театрын ортчись концертъёслэн но проектъёслэн режиссёрзы луэ на. «Ми доры» телеканалэ ӵемысь пӧртэм шугъяськытӥсь юанъёсты сэрттыны курыса вазисько. Но таяз радэ Дэбес ёросысь Старый Кыч гуртын улӥсьёслэн шумпотонзэс верамзы потӥз. Татын шуг улон шоры учкытэк клуб но библиотека шуныт но югыт юртэ выжизы. Мылкыдзы ымныразы, мынь потэмзы уг кысы. Кемалась ӧвӧл библиотека но клуб мукет юртэ потӥзы. Со выль но, бадӟым но ӧвӧл ке но, валтӥсез мукет: юртын шуныт но югыт. Шуныт луиз, югыт луиз, вумы вань, чылкыт луиз. И шумпотыса лыктӥськом ужаны. Азьвыл дыръя ведь милям ӧй вал вумы. Лымы шунтӥськом, 13 ар ми лымы шунтӥм, нокинлы но ум вераны дӥсьтӥське вал. Зэм но, сюлмаськонъёстэ вералод но, юртэз пытсалозы. Озьы ик пӧрмыны быгатысал. Азьвыл библиотека но клуб туж вашкала юртын интыяськизы. Кытчы вуттӥзы 36-тӥ арын ӝутэм коркаез. Выльдон ужъёслы коньдон ӧй вал. Ма, выльдонлэн толыкез но ӧй луысал ни. Сояз библиотекаын кезьыт вал. Пуким пальтоен, тыныса пуким. Нош табере ӵошатыны луонтэм, пиналъёс гинэ но валало: библиотекаысь но, клубысь но табере кошкыны уг чидо. Тодӥськод-а, кин со веньбугор? Ёжик. Ёжик, молодцы тӥ вообще. А мукетъёсыз ещё кинъёс уло на сикын? Медведь. Медведь уло, ещё кин уло? Лисы. Югдур воштӥськиз лулчеберетъя управленилэн кивалтӥсез доразы вуылэмез бере, уг вато гуртоос. Ворсано, мукет юртэ выжоно, вераз Александр Корепанов. Администрациысь комиссия вуылӥз буш сылӥсь юртэ. Тут была как бы начальная школа-сад. Ребята учились. И последние два года уже, значит, ребят стали возить в Тыловайскую среднюю школу. Это здание пустовало. Уж кагазъёс гожтӥзы лулчеберетъя но дышетонъя управлениос куспын. Юртэз клублы но библиотекалы сётӥзы. Кык гуртысь калыклы Старый Кычысь сяна юртэ мылокыдо вуо бускель Аняшурысь но, ваньмон дырзэс пайдаё но шулдыр ортчыто. Люди собрались сами, перенесли книжки, кое-что там подремонтировали. То есть очень многое проведено своими силами. И вот таким вот образом, я считаю, всем вместе, всем миром, как раньше говорили, вот у удмуртов было веме, можно, в принципе, восстанавливать дома культуры, и можно или находить какие-то пути для того, чтобы они сегодня существовали. Матысь дыре ини татын бадӟым ужрад ортчытыны дасясько. «Купанча» ансамбльзылы 35 ар. Возьмало мукет ёросъёсысь куноосты. Табере миллионлы возьыт ӧвӧл ни, пусъё ӧнерчиос. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт мультфильм кылдытонъя «Зэмос удмурт веме» акция паськыт. Коньдон люкан ужрадлэсь палэнэ кылемез ӧз поты Алнаш ёросысь Байтерек школалэн но. Удмурт месячниклы сӥзем ужрадмес йылпумъяса, ортчытӥмы школаямы ярмарка. Ас мылкыд каремзыя пиналъёс коньдонзэс удмурт мультфильм поттонэ сётыны дэмлазы. Малпаськом, со кӧня ке юрттэт луоз. Милесьтым адӟем карыса, элькунысьтымы мукет школаос, оло, нош мылкыд карозы таӵе ужрадэ пыриськыны. Война сярысь веранъёс ветеранъёслэн кылъёсынызы. Можга карысь «Набат памяти» музейысь ӧнерчиос эскерон уж бордын тыршо. Сӥземын со ветеранъёссылы. Азьланьтоз Надежда Николаева. Это называлось готовальня, но она тут не полностью, нет хордоугломера. Этот прибор служил для подготовки данных для артиллеристов. Потому что я служил в артиллерии, был вычислителем. Владимир Филатовлы туэ 88 арес тырмиз. Воргорон шуген ветлэ ини, корказэ нылыз утялтэ. Озьы ке но умой тодэ на егит дырзэ. Быдӟым ож вакытысь суредъёс али ке но син азяз. Соку егит пияшлы тужгес секытэз уж оскемын вал. Вакчи дыр куспын но янгышъёстэк артиллеристъёслы ивортон дасяны. Разведчики засекают цель. Я готовлю на планшете, с планшета снимаю все эти данные. При мне было, как говорится, таблица стрельбы и книга логарифмов. У меня была 13-значная таблица логарифмов. Владимир Филатов Дальний Востокын ожмаськиз, пыриськиз япон оже. Тодэ ваёнъёсын но медальёсын ӵош со вакытысь воргоронлэн готовальняез но лэчыт лезвиез кылемын. Арбериосты со музее сётӥз. Ӵапак али отысь ӧнерчиос ветеранъёслэсь тодэ ваёнъёссэс, туспуктэмъёссэс, кылем арбериоссэс люкало. Соосъя нимысьтыз эскерон ужъёс гожтэмын луозы. Вераны кулэ, туннэ нуналлы Можгалан 48 ветеран кылемын. Тыршиськом котькуд ар потаны ветеранъёс доры, одӥг-кык ветеран ке но доры потано. Малы ке шуоно, мынэ комплектование ни, экспонатъёс йыло милям музеямы. И озьы ик ветеран сярысь тодон-валан кыле, информация, шуом, мукет кылын вераса, собере сое басьтыны луоз нокытысь. Малы ке шуоно, ветеран ке ӧз вера ас кылыныз, сое ик вераны нылпиоссы туж ӧжытэз быгато. Ожмаськонъёсы пыриськемъёслэсь тодэ ваёнъёссэс музейысь ӧнерчиос Быдӟым Атыкай ожын вормем дырысен 70 ар тырмонлы дасяло. Соин ӵош нимысьтыз войналы сӥзем адӟытонъёс радъяло. Дышетонъя управлениен ӵош школаын дышетскисьёслы олимпиада малпало. Но «Фронтовые подруги» нимо ветеранъёслэн клубзылэсь пумиськонзэс ортчытон бордын тыршо. Клуб Можгалан 1992-тӥ арысен ужа ини. Надежда Николаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Синоптикъёс иворто: туннэ ӝыт но уйин кезьыт кариськоз. Уйёсы уйпал ёросъёсын 30 градусозь но вуоз. Нош Ижкарын термометръёс 23-28 градус возьматозы. Но синоптикъёс оскыто: шунытгес кариськоз ни арняе. Нунал ӵоже термометръёс 3-8 градус возьматозы. Шугъяськытоз тӧл гинэ, со секундскын 94 метре пельтоз. Эшшо лымыялоз на. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись арнялэн берпуметӥ ужан нуналэз. Шутэтскон нуналъёстэс пайдаё ортчытэ. Выльысь пумиськом вордӥськонэ. Ӟеч луэ.